Babaca Alkitab deng bahasa Manado. Matius 27 ayat 15 sampai dengan 56. Yesus dapa hukum mati. Tiap taong, orang Yahudi ja beking dong pe hari raya agama Yahudi, tu perayaan Paskah. Kong di perayaan itu, gubernur pe biasa ja kase bebas satu orang dari bui. Tu orang yang dia se bebas ja iko tu orang Yahudi pe mau. Kong waktu itu, di bui ada tu satu orang yang top lantaran de pe jaha. De pe nama Yesus Barabas. Kong waktu tu orang Yahudi so bakumpul pa Gubernur Pilatus pe istana, Gubernur Pilatus batanya pa dorang, "Ngoni suka sapa tu kita mo kase bebas for ngoni? Yesus Barabas ato Yesus tu orang ja bilang Kristus?" Gubernur Pilatus batanya bagitu lantaran dia tau kalu tu pemimpin-pemimpin Yahudi da srahkan Yesus pa dia lantaran dorang mangiri pa Yesus. Samantara itu, dia da dudu pa de pe kursi tu ja pake for baadili orang. Kong de pe bini kirim pesan pa dia, "Nyanda usa jo maso campur deng tu orang yang butul itu pe masalah. Soalnya so lantaran dia kong kita da mimpi yang beking kita rasa mendrita skali." Mar tu imam-imam kapala deng tua-tua Yahudi hasut tu orang banya for minta pa Gubernur Pilatus supaya kase bebas pa Barabas, trus se hukuman mati pa Yesus. Kong tu Gubernur Pilatus batanya pa orang banya, "Dari ni dua orang, ngoni suka sapa kita mo kase bebas for ngoni?" Kong dorang manyao, "Barabas jo!" Trus Gubernur Pilatus batanya pa dorang, "No kalu bagitu, apa dang tu kita musti beking pa Yesus, tu orang ja bilang Kristus ini?" Dorang samua bataria, "Se salib jo pa dia!" Kong Gubernur Pilatus batanya lei pa dorang, "Apa so tu kejahatan yang dia da beking?" Mar dorang tare cuma bataria lebe kuat, "Se salib jo pa dia!" Waktu itu, Gubernur Pilatus sadar kalu dia so nimbole mo beking apa-apa lei, malatare tu orang-orang di situ so mulai bakacau. Jadi dia ambe aer kong cuci de pe tangan di muka pa orang banya kong dia babilang, "Kita nyanda tanggung jawab deng ini orang pe kematian. Itu samua ngoni pe urusan." Kong tu orang banya manyao, "Iyo, biar jo torang deng dong pe anak cucu yang tanggong tu hukuman atas tu orang itu pe kematian." Trus Gubernur Pilatus se bebas pa Barabas for dorang, mar dia suru cambok pa Yesus kong srahkan for se salib. Tentara-tentara basosere pa Yesus. Abis itu, tentara-tentara dari Gubernur Pilatus bawa pa Yesus ka gubernur pe istana for dapa adili, kong dorang pangge samua dong pe tamang tentara bakumpul di situ, trus bakliling pa Yesus. Dorang buka Yesus pe baju kong kase pake akang juba warna pars pa dia. Abis itu, dorang beking satu mahkota dari cabang-cabang kacili yang baduri, kong kase pake pa Yesus pe kapala. Trus dorang kase pegang akang tongkat pa dia pe tangan kanan, beking rupa dia tu raja. Kong dorang berlutut di muka pa dia, pura-pura se hormat deng dorang hele bahina pa dia. Dorang bilang, "Hidop orang Yahudi pe raja!" Dorang lei luda akang pa dia, kong dong ambe tu bulu trus pukul pa de pe kapala. Abis dorang basosere pa dia, dorang buka tu juba pars yang da se pake pa dia, kong kase pake ulang tu dia pe baju. Trus dorang bawa pa dia kaluar dari kota for se salib. Yesus dapa salib. Waktu dorang da bajalang kaluar dari kota Yerusalem, dorang baku dapa deng satu orang dari Kirene, tu de pe nama Simon. Tentara-tentara paksa pa dia pikul Yesus pe kayu salib. Trus dorang sampe di satu tampa yang de pe nama Golgota, tu de pe arti Tampa Tengkorak. Di situ dorang kase minum anggor pa dia yang da campur deng empedu. Mar serta Dia da rasa tu anggor, Dia nimau jo mo minum tu anggor. Waktu dorang so klar se salib pa Yesus, dorang cabu lot for se berbage De pe baju. Kong dorang dudu di situ for jaga pa Dia. Di atas Yesus pe kapala ada tulis akang tu alasan kiapa sampe Dia dapa hukum. Bagini tu da tulis, "Ini Yesus, tu orang Yahudi pe Raja." Dorang lei da se salib dua orang prampok baku sabla deng Dia, tu satu sabla kanan, kong tu satu lei di sabla kiri pa Dia. Orang-orang tu da lewat di situ se goyang-goyang dong pe kapala kong bahina pa Yesus. Dorang bilang, "Hei, ngana toh bilang kalu ngana bole se rubu tu ruma ibada pusat, kong mo beking ulang dalam tiga hari? No kalu memang ngana Anak Allah, se slamat jo ngana pe diri kong turung jo dari salib itu." Tu imam-imam kapala, tu ahli-ahli Taurat, deng tua-tua Yahudi bahina lei pa Yesus. Dorang bilang, "Orang laeng Dia se slamat, mar De pe diri sandiri Dia nyanda dapa se slamat. Kalu memang butul Dia itu orang Israel pe Raja, mustinya Dia turung dari tu salib itu. Deng bagitu torang mo percaya pa Dia. Dia percaya pa Tuhan Allah, Dia lei perna bilang kalu Dia itu Anak Allah. Jadi biar jo, nanti Tuhan Allah se slamat pa Dia kalu itu memang butul Tuhan Allah pe mau." Malatre, tu prampok-prampok yang da se salib di sabla pa Yesus da bahina bagitu lei pa Dia. Yesus mati. Abis itu, tu sluru daera itu jadi glap dari jam 12 siang sampe jam 3 sore. Kong kira-kira jam 3 sore, Yesus babilang deng suara kuat, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Tu de pe arti, "Tuhan Allah, kita pe Tuhan Allah, kiapa Tuhan Allah kase tinggal pa kita?" Pe dengar itu, beberapa orang yang da badiri di situ babilang, "Dia da bapangge pa Nabi Elia." Kong ada satu orang dari pa dorang yang capat-capat ambe spons. Dia se colo tu anggor asang, kong se cucu di bulu, trus kase pa Yesus for minum. Mar tu orang-orang laeng babilang, "Nyanda usa, biar jo torang lia kalu Elia mo datang for se slamat pa Dia." Kong Yesus bataria kuat-kuat. Abis itu, Dia srahkan De pe nyawa. Waktu itu, tu kaeng pampele basar yang da se gantong for pele tu Ruang Mahasuci di Ruma Ibada Pusat iko tarabe jadi dua dari atas sampe bawa. Kong ada lei tana goyang pe kuat skali deng tu bukit-bukit batu tablah. Kong tu kubur-kubur lei tabuka, kong banya orang yang so mati yang waktu masi di dunia ja hidop deng hati yang bersih di muka pa Tuhan, dorang da hidop ulang. Kong serta Yesus so hidop ulang, dorang itu kaluar dari kubur, trus maso ka kota Yerusalem. Dorang batunjung dong pe diri pa banya orang di kota itu, tu kota yang ja bilang lei Kota Kudus. Tu perwira Romawi deng dia pe tentara-tentara yang da bajaga pa Yesus di dekat kayu salib. Dorang jadi tako skali waktu dorang lia tu tana goyang deng samua tu da jadi. Dorang bilang, "Memang butul, orang ini Anak Allah." Di situ lei banya parampuang tu da balia-lia dari jao. Dorang da iko-iko pa Yesus mulai dari daera Galilea for layani pa Dia. Dari antara pa dorang itu ada Maria orang Magdala, Maria tu Yakobus deng Yusuf pe mama, deng lei tu Zebedeus pe bini, tu Yakobus deng Yohanes pe mama. Sampe di sana babaca Alkitab bahasa Manado for rayakan itu Jumat Agung. Tuhan Yesus memberkati pa torang samua ne. Jang lupa kalu ngoni suka ini video, kase akang like deng subscribe kamari. Tuhan Yesus memberkati slalu.